Karbi Anglong Autonomous Council pen aron re pen appointment kipi pon aputhak Karbi Anglong Autonomous Council adon re along kachesong pon pini an nike pechok. Helbert Kro atum aphan puthot Nimsopi pen puthot lamboi kipi ponthu. Amduba LP School along kasalok ponji aphan Amduba arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council KAAC atum aphan kachiningri. EM Khonsing Rongpi arideng pen Dolamara havar Rongjangphong Menphangcho arong along Medical Sub Center ahem kangpu pon. Dhansiri ahithi pen Kibabari tovar adak patang terek aputhak All Dimasa Student Union atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Soil Conservation lapen Health and Family Welfare Department asaikam along aron re pen appointment kipithak ning kangsamse ariso atum pen KAAC adon re along kedamtang Jangmi niphai 20 pen nangchesongsi pini niphai 30 arni an ke nike pechoklo. Khonsing Rongpi murdabad! Murdabad, murdabad! No justice! No rest! Down, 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 down! Justice! No rest! No justice! Aron re pen kipi pon atum aphan puthot ingthan ponthusi kelong nangjivek mate la satlang along ketok ketok dut asatlang angthek ke-ong muchot atum aphan mate merit list pen lang ponsi pi pon nangji pusi labangso kachesong pon alanglitum kehang taram ponsi alanglitum pen jong pon. Sian post lo iklo, lake merit list iklo, lake RTI documents lo nelitum kelong ponlo. Ladak Gobind Rongphar abangke written along ka-score lo alangli ke 40 marks lapen viva along score ponlo 35 marks, total 75 marks lo. Setame non ladak Karbi Anglong Autonomous Council ke langdamlo penang serial number 8 along si do, alangli marks ke only 56 ve. Puvoiphit setame alanglitum aphan ladak along komane 75 atum aphan panung ikuklo, komane Borkiri Terang 68 marks aphan panung ikuklo, lason athak si Ronsing Teron, 68 marks aphan panung ikuksi, Biswajit Sonowal alangliphan lowest marks atum aphansi pidet labang nelitum. Labangso voreng avarsai aphan nelitum sitame satlang tokdunlo lapen labangso satlang angthek pen nelitum non kethek ponlong ateng pulote nelitum henlo ke-ong muchot atumlo. Bonsitame si ningduklo, nelitum pen kekomunak atum aphansi labangso voreng anghoi kipidet ke ningduklo. Lasi prapjin pen laso aputhak ritar libra merit list ateng ve kipi ponji aphansi satlang ketokdunvek ariso atum pen kachiningri pon. Tum dak Karbi Anglong kachinghon-ai mate, neli kachingsamvai la Doctor Tuliram Ronghang alangli aphan lapen puvoiphit dothulang, neli kachinghon-ai, neli kachethenei alangli EM akhai Khonsing Rongpi alangliphan ning chethelo je itum aphan prapjin pen appointment nangpiji pusi ning chethelo. Kardom. Borkiri Terang, anparke neli LAPTEC a-post along si chirok dunlo, 2019 a-post abangke. Laso along neli marks theklonglo, neli along 68. Anparke chelangdam-et pen neli langdam pamelo. 56 marks kelong chot aphansi appointment piset ke, pi apotsi non 68 neli kelongvek abangke nangpedet ma. Lasi laso chiningri pen, anparke CEM Tuliram Ronghang tame chiningrilo, pen EM Khonsing Rongpi tame chiningrilo, appointment nangpidet aphansi. Terang lo. Lapen neli jo pini ladak nangchetong ning nangkoklo. Neli merit list ateng lo mate neli ke number 4 ansi do. Dak nanglitum theklong ingji jo. Neli men lo lake. Seta neliphan panung kuksi. La neli aber Binoy Chetri aphansi asakuri abang pithudet. Lasi kopi ajoine lo jo la pini la promotion pinak ke. Lapen pamuhet nangli ma theklong tahai lo. La alanglitum LAPTEC along ke number 1 aphan pipedet si aber aphan pikrong, lasi kopulo lapu ke. Alanglitum la job selection atum merit list lang thekthedetlo ma. Aber meno merit list kelang ma. Laso alam ta do. Lasi matha nangkok pini. Lasi nelitum abangke thangta kehang fresh nelitum aphan pithuvek nang pu henten pupe. Nelitum abangke pu ke laso post thot la nelitum pen aber latum illegal pen sakuri chepalong atum aphan than proof si la nelitum deserving candidate atum aphan nangpi-ik nang. Lasi pini Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Khonsing Rongpi aphan ta nelitum laso alam si pu-ikpo. Prapjin pen nelitum aphan appointment nangpidetji aphansi nelitum choningri-iklo. Meme lo jo non abangke nelitum ke kavita kave atum side ma jo, lapusi chematha-ik nangkokpo jo non abangke. Lasi lason inquiry abang dobomlo he, jongsi lason pulote to kopulo jo. Lason tangka pensi kipi pulote alanglitum price tag ta pita nang ladak. Lason pulote charli nakpo, nelitum ak kethek atum abang charli nakpo. Lason ateng ke. Alanglitum la charli-o-e thek pameme atum, alanglitum mark kekom dunsi tangka bi pen chepalonglok pulote la kethek atum ke la theknaklo. Charli ta charlinaklo nelitum. Lason lo. Kedamtang Jangmi niphai 29 arni Helbert Kro atum pen pherangke amei ingni ponsi nimsopi aphan honey trap pen chenglok ason ason akoi pipon. Athema laso a court along la affidavit ta hedi neli ke mani ne ke sign dam. Anpen laso ke sign dam ahut ta nepo aphan forcefully si alanglitum kepon. Anpen alangli ka threaten je laso a court marriage along nang sign dunde pulote neli methang aphan chepathilotji pusi alangli kaningje. Labangso alam aputhak pen kedamtang Jangmi niphai 29 arni nimsopi pen pherangke amei ingni ponsi puthot lamthar si pipon. Helbert Kro aphan neli tangka kedemand pu abangke labangso aputhak ke ahok kali pusi nimsopi pen lamthar si pipon. Kro তাৰ ছোৱালীয়ে কৈছে যে মই পইচা ডিমাণ্ড কৰিছে বোলে। গতিকে মইতো পইচা ডিমাণ্ড কৰা নাই। এইটো পইচা ডিমাণ্ড কৰা বুলি এইটোও প্ৰুফ আছে যে মোৰ তাত, মোৰ লগত কোনে আছে বা কোন আছে। মোৰ তাত অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে। আগত আমাৰ কিবা একটা মিটিং থৈছিলে, তাত আছিলে অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাক। এইটো বিষয়ে মানে যদি এইটো প্ৰুফ লাগে, তেনেহ'লে মই ওলাব পাৰিম অৰ্গেনাইজেশ্যনখনৰ পৰা। গতিকে মই এইটো পইচা ডিমাণ্ড কৰাটো মই ডিমাণ্ড কৰা নাই। মই পাৰে, মই এতিয়া প্ৰেগনেণ্ট হৈ আছোঁ, তাৰ বাচ্চা হয়। এতিয়া মই প্ৰেগনেণ্ট হৈছে, হাৰ্বাৰ্ট ক্ৰ'ৰ বাচ্চা। তাৰ বাচ্চা হয়। সি নাচালে মোক কোনে চাব? এতিয়া মোৰ মাও নাই, দেউতাও নাই। সিয়ে কৈছে যে মোক বিয়া পাতিব, তাৰ ল'ৰা নাই, ল'ৰা লাগে বুলি। সেইকাৰণে মোৰ কাৰণেহে মানে জোৰ জবস্তি পৰা যে মোৰ লগত ছেক্সুৱেলি মানে হেৰাছমেণ্ট কৰে, বন্দুক চন্দুক লৈ আনে, তাৰ মানে বাচ্চাৰ কাৰণে বোলে মোৰ লগত বিয়া কৰি পেলাই তাক মানে ল'ৰা দিব লাগে। এতিয়াতো মই প্ৰেগনেণ্ট হৈ গ'ল, একবাৰো নহয়, তিনিবাৰ, এতিয়াৰ পৰা চাৰিবাৰ হৈ গ'ল প্ৰেগনেণ্ট হোৱাটো। সেই তিনিবাৰটো সি মেডিচিন খুৱাই মোক পেলাই দিছে, বেবীটো বেয়া কৰি দিছে। এতিয়াতো মই তাৰ আনা খোৱা বস্তু কিবা কিবিতো আনাটো মই খোৱা নাই, গতিকে মই এতিয়া বাচ্চাটো থাকিছে, ভালকে থাকিছে। মেডিচিন দিছে বুলি মোৰ প্ৰুফ আছে। তাৰমানে কি, মই তাৰ আনা ম'ম' চুপ মই খোৱা নাই, ডাইনিং টেবুলত মই ৰাখি দিছোঁ। মোৰ ভণ্টিয়ে যে খাই দিছে আৰু গধূলা তাৰ পেট পূৰা বেয়া হৈ গৈছে। আৰু এইটো Lapen Nagaon along court marriage aphan sitame lam nangkarbok pon alam an abangke ahok kali athema labangso aluk si kedang pon sitame Helbert Kro pensi si kedang pon, neli ke ridak pidun chot pusi nimsopi pen puthot lamthar si pipon. আলোচনাও কৰিছে, কথা পাতিছে কি, গম নাপাওঁ। মইতো খালি তাৰ লগত গৈছোঁ, আমি দুইজনে গৈছে। তাৰ কোনো নাই, তাৰ লগত কোনো নাই, মোৰ লগতো কোনো নাই। মইতো উইটনেছ, সি কৈছে যে উইটনেছ লাগে বুলি কৈছোঁ, সেইকাৰণে মইতো মোৰ দাদাৰ কাৰণে মাতিছোঁ। তেতিয়া মোৰ দাদাটো কি, ৰংতাৰাত থাকে, ৰংতাৰা নগাঁও ওচৰতে থাকে। তেতিয়া দাদাই ছিগনেচাৰ দিছে আৰু। এইখনতে কি একশ্যন লোৱাই নাই এতিয়ালৈকে। আপুনি কি বিচাৰে? পুলিচেতো একশ্যন ল'ব বা নল'ব, সেইটো তেওঁ ক'ব। মই বিচাৰোঁ কি, মোৰ হাজবেণ্ড হয়, মইতো থাকিব, মোৰ লগতে থাকিব লাগে। তাৰ ৱাইফ আছে বুলি মই গম নাপাওঁ। সি ফাৰ্ষ্টত এই মোৰ লগত কথা পাতাৰ মতে সি মোৰ ৱাইফ আছে বুলিতো কোৱা নাই। এই কিবা মোৰ লগত থাকি পেলাইহে নেক্সট দিনাখনহে মানে সি মোৰ ৱাইফ আছে বুলি কৈছে না। গান চান লৈ পেলাই আহে, গছৰ পিছফালে এনেকে লুকাই পেলাই যে, মানে গান মানে পইণ্টত মানে ধৰে, দেখায়। এইটো কাৰণে তাৰ লগতে এনেকে ৰিলেশ্যনটো থাকিছে। ন্যায় লাগে, জাষ্টিচ লাগে। গতিকে, Nijang Karbi Anglong arlo Duar Amla constituency keparlo Amduba LP School luthan abang arnivang sitame apor ateng pen cheklem pon. Bonsitame lapu anat labangso school ahem kekim kerang pon labangke penang an aningkan dotanglo. Non labangso school ahem asarnung pen chenglok ahem anta barak thang an pinlo. Non barla apor ahut masa bak arvi kejang lote klimsomar atum aphan lo kethan pon kesung dokok lapen lo kethan pon un-edet an pin anta doponlo. Lapen lapunat local MC Prabhat Chandra Taro pen labangso school hem kekim kerang ponji aphan ke non an sitame thang abirta avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum pen prapjin pen labangso school hem kim rangpi pontha pusi Amduba arong arat atum pen chiningri pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. 1 nong Duar Amla constituency, itum dak Amduba LP School. Non anta repairing ningkan throk bak dolo, mane 2016 pen la school hingno daklo. Itum abang repairing man pare par hangthulo, anke chata action enedetlo, la marse koirilo, hai hemarlo anta langdam dame, mane bench lahai abang do pusta la arve jang ahut abangke, hala damage chedi school. Repairing komat aphansi kehang? Mane kene MAC aphan nangpudunlo, MAC ta patai hini bak vanglo, anke alang ta neli pipo pusi pulo, anke non ta mane avedetlo. Pipedetlo. Nangtum non kesung nai abangke? Ladak kesung nai abangke non la arve jang de osomar atum tuthai ave. Anke la tomon ke abang ta phere meme, la ting ta lapu atum mati anke mo by chance tomon kethe abang de. Ke krepi aphan ta chance dokok. Te lo than abang atum abang regular tong abang ma? Latum ke vangbomlo. Vangbom de. Vangbomlo, pu president ta do, latum ta. Teacher kodak pen abang? Teacher ke mane hala Amsoi kene, Tuluni pen. Biren teacher Teron. Amen. Biren. Biren Teron. Biren Teron. Karbi. Karbi. Jangmi niphai 31 arni, Duarbagori constituency keparlo Doramara Rongjangphong Menphangcho arong along rat atum pen joike pensi kechelang ponji ahem Mini Primary Health Center ahem EM Khonsing Rongpi arideng pen kangpu pon. Labangso se kechelang ponji ahem kangpu pon along EM Khonsing Rongpi, MAC Retired Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, lapen kaprek kaprek man pen kethe atum ta chetongdun. Rat atum pen labangso ahem along se kechelangji aphan joike pen kedam kevangji aphan sitame ambulance ahem kong-ong sitame piponpo pusi EM Khonsing Rongpi pen pachini pon. Dak nelitum bor-i ponbompo, upgrade ji aphan, lapen ke non dak army atum ke-o tekang ahem do. Si hall ason he. Dak abang nelitum mane dak bed hedi, male ward and female ward abang nelitum kanghoi pon mansi nelitum bor-i pon. Lapen ke dak doctor inut abang lo non. Kisuman facilities non prapjin pen itum staff dak diputpo. Ladak rat aphan ansose rat atum ali kepalong nelitum pabor-i. So, ambulance services abang dak kave juri pilo, so. Ambulance service dopo. Lata hedi, itum tok ponlo. We have already noted that there will be an ambulance service here very soon. And all the facilities related to MPHC will be immediately done. Sir, Joint Director asaikam along appointment kipi pon aputhak ning kangsamse ariso atum non Karbi Anglong Autonomous Council gate athengno along kachesong bom aputhak sitame alanglitum pen chingki ponpo pusi EM Khonsing Rongpi ahin pen pherangke athengno ningje pon. Dolamara pen Samsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Legal and illegal. Laso alam abang ke nelitum ta council along vangdet pen aphi as per council procedure. Itum in advertise calldet pen aphi interview call nangji, interview calldet pen aphi si kopima kangsai aron an abang halaso ateng si nelitum already appointment kipibomlo. Akol ne department kalilo, 30 department are doing the same. Lapen ke alangtum itum non keningje bom alam abang ke through Facebook si neli long he. 2019 alam si alangtum ningje. 2019 lo, 2022 lo. Te alanglitum menmen pen halaso si nangjongdun asonte itum action ke abang asat so. Ikoi to kiji apotlo, but non ningkan ko-an lo parta. Puvoiphit sitame nelitum laso alam abang ingsailo. Ako alanglitum group inut banghini along abang huni neli pudunlo je since PM is visiting Karbi Anglong, so nelitum kadokave ta isi busy schedule do. Si PM vangdet pen aphi si ajat ta nelitum nangchingvai pen alam ta neli alangtum than longlo. Laso department pen kopine keklem pon thuji do ma? Mane exactly non prapjin pen abang nelitum hadak ta o-e lang. Hadak ta isi unit ason si dobompo. Pen hadak already Karbi Anglong Autonomous Council along le tema. Itum amen si do mati. Hadak boundary wall already, boundary piji aphan neli tangka pa-sanction-etlo. Dak ke o-e lo, teka itum anujok ason si man. Hadak le odet pulo tangte itum along le kekon ason si man. Si longle abang ke ilitum akon ke. Si along laso longle kerai aphan. Si non jongjong abang ke isi service center ason si dokokpo, sub center ason si. Ke boundary wall itum immediately hadak Karbi Anglong Autonomous Council. Thank you, sir. Jangmi niphai thomkep arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along All Dimasa Student Union atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along All Dimasa Student Union Karbi Anglong District ameiphu Pobitra Ningnusa pen kaningjepon ateng ke kedamtang 2020 lapen 2021 aningkan apharman action plan along Dhansiri ahidi pen Khelbari adak atovar kilometer 7 tokbor 42 adak atovar keselam ponji aphan tangka 4 crore 19 lakhs 84,804 atangka hokponlo. Lapen labangso atovar keselam pon abangpi amen labangke Kamini Senarpi pensi labangso atovar selam ponlo. Lapen non amat ke labangso atovar ebeng an ke patang ponlo, voiphit sitame ebeng an pen ke arlong sangti kethok roi roi anchotsi non anta pasang koklo. Laso aputhak alanglitum pen ning kangsamsi chepaklang ponsi alanglitum kachesong asai deng ponlo. Voiphit sitame lapu anat EM Prodip Diphusa pen labangso kachesong along ardi kipidunji kali kachesong atum aphan lam arbok ponthu pusi alanglitum pen kangsamsi chepaklang pon. তাত অকল পাথৰ আৰু মাটি গাতাত পেলাই পেলাই বুলডোজাৰ, মানে বুলডোজাৰ লগত লেভেলিং কৰি আছে। গতিকে আমি এই দেখি পেলাই আমি বাৰংবাৰ তাত কাম কৰাবিলাকত কৈছে যে ৰাস্তাটো কনক্ৰিট ব্লক নেপেলাই পেলাই ইয়াত কিয় তেনেকা মাটি পেলাই পেলাই বুলডোজাৰৰ লগত লেভেলিং কৰি আছে। তো ইহঁতে কৈ আছে যে ৰাস্তাটো এনেকুৱাই হ'ব। গতিকে আমি বাধ্য হৈ পেলাই, য'ত নেকি আমি গম পাইছে যে 7.42 কিলোমিটাৰটো already concrete block লগতে চেংচন হৈছিল। তাৰপিছত আমি এই বাধ্য হৈ যোৱা 26 এপ্ৰিলত আমি খেৰবাৰী আৰু খাংখাইদিছা ৰাইজে ওলাই পেলাই এটা সংবাদ মাধ্যম জৰিয়তে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছিল। আৰু আমাৰ দাবী আছিল যে যেনেকা চেংচন হ'ল, যেনেকা প্ৰজেক্টত আছে, তেনেকা ৰাস্তাটো হ'ব লাগে বুলি আমি মাত্ৰ প্ৰতিবাদ কৰি পেলাই দাবী কৰা হৈছিল। তাৰ পাছতে বহুত আশ্চৰ্যজনক কথা বুলি ক'ব লাগিব, আমি দাবী কৰাটো অকল কণ্ট্ৰেক্টাৰ, যাৰ নামত হৈছিল, কণ্ট্ৰেক্টাৰটো হৈছিল আমাৰ শ্ৰীমতী কামিনী সেনাৰপী বাইদেউ বুলি, তাৰ নামতে কণ্ট্ৰেক্টাৰ, কিবা কণ্ট্ৰেক্টৰ হৈছিল। কিন্তু আশ্চৰ্যজনক কথা যে 27 তাৰিখত আমাৰ লোকেল MAC, বৰ্তমান কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM শ্ৰীযুত প্ৰদীপ ডিফুচাই এটা সংবাদমেল পাতি পেলাই আমাৰ প্ৰতিবাদৰ ওপৰত সি কাউণ্টাৰ দিয়া হ'ল, কাউণ্টাৰ দিয়া হৈছে। আৰু ডিফুচা EM ছাৰে কৈছে যে 5 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা অলৰেডি বনোৱা হ'ল আৰু কণ্ট্ৰেক্টাৰে 2 মহিনা সময় লৈছে আৰু ৰাস্তাটো, কামটো কনষ্ট্ৰাকশ্যনত চলি আছে বুলি কৈছে। কিন্তু আমি যেনেকুৱা দেখা পাইছে তেনেকুৱা হোৱা নাই। আমাৰ দাবীটো অকল হ'ল যে কনক্ৰিট যেনেকুৱা চেংচন হৈছে, কনক্ৰিট ব্লক বহাই পেলাই তেনেকাই ৰাস্তাটো হ'ব লাগে বুলি কৈছে। আমাক ইয়াত কোনো পাথৰ আৰু মাটি পেলাই পেলাই তেনেকা লেভেলিং কৰাটো আমি নিবিচাৰে। ঠিক তেনেকুৱা সি তাৰ পাছত আৰু এটা কথা কৈছে যে এইটো এটা অৰ্থহীন অভিযোগ বুলি ক'ব লাগিব যে আমি নাগালেণ্ডৰ পৰা আমাৰ খেৰবাৰী গাঁৱৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াই লুঠাই সজাই চাই নাগালেণ্ডৰ পৰা মানুহ আনি পেলাই, আমাৰ নেপালীবিলাকত আনি পেলাই ধাৰণা কৰা হৈছে বুলি কৈছে। তাৰে গাঁও, তাৰে সমষ্টি মানুহ হ'লে, তাৰে সমষ্টিৰ মানুহক আজি সি EM হোৱাৰ পাছত চিনি নোপোৱা হ'ল। এইটো এটা বহুত আশ্চৰ্যজনক কথা। কিয়নো তাতে প্ৰতিবাদ কৰাটো, ৰেলী কৰাটো আমাৰ খাংখাইদিছা আৰু খেৰবাৰী তাৰে সমষ্টিৰ মানুহ আছিল, কিন্তু আজি সি চিনি নাপাই পেলাই নাগালেণ্ডৰ মানুহক আনি পেলাই প্ৰতিবাদ কৰা হৈছে বুলি কৈছে। গতিকে মই আজি এইটো ক'ব বিচাৰিম যে আমি কোনো নাগালেণ্ডৰ নেপালীবিলাকত অনা নাই। আমি খাংখাইদিছা আৰু খেৰবাৰী ৰাইজে প্ৰতিবাদ কৰিছে, নিজৰ ৰাস্তা দাবী কৰিছে। আজি মই এজন এজনক, যোনে আমাৰ লগত এইদিনাখন প্ৰতিবাদ কৰোঁতে ওলাইছিলে, এজন এজনক আমি চিনাকি কৰাই দিব পাৰিম। আৰু মই আমাৰ EM ছাৰক এইটো ক'ব বিচাৰিছে, আপুনি আপোনাৰ অফিচত বহি পেলাই voter ID check কৰক যে আমি ক'ৰ মানুহ আনিছে। আমি খাংখাইদিছা আৰু খাংখাইদিছাৰ আমাৰ গোৰ্খা ফেমিলিবিলাক আৰু আমাৰ খেৰবাৰী ৰাইজৰ ডিমাচা মানুহবিলাকে ওলাই পেলাই আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। আমি এইটো ক্লিয়াৰেঞ্চ দি আছে আজি। তাৰপাছত আমি ৰাস্তাৰ কথা কৈছোঁ। গতিকে আমাৰ সি এইদিনাখন অভিযোগ কৰিছে যে আমাৰ লুঠাই হোজাই চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াহে এই প্ৰতিবাদটো কৰাইছে বুলি। এইটো মিছা কথা। মই এজন ছাত্ৰ সংগঠনৰ নেতৃত্ব লৈ পেলাই, সদৌ ডিমাচা ছাত্ৰ সংগঠন নেতৃত্ব লৈ পেলাই মই নিজেই প্ৰতিবাদ কাম কৰিছোঁ। তাৰপাছত আমি কোনো তেনেকুৱা পলিটিকেল কথালৈ যাবলৈ নিবিচাৰে। আৰু আমাৰ সংগঠনৰ মাজত, সংগঠন কাম কৰোঁতে, সংগঠনৰ নেতৃত্বত কাম কৰোঁতে সি তেনেকুৱা পলিটিকেলৰ কথাটো নোলালে ভাল বুলি।